El bruxismo es un trastorno que consiste en apretar y rechinar los dientes, que puede darse durante la noche o durante el día y provoca desgaste dental. Su origen es multifactorial y está muy relacionado con el estrés. Hay muchas personas que debido a ello tienen dolor de cabeza, de cuello, de oído e incluso puede provocar problemas en la conciliación del sueño. Es necesario un buen diagnóstico a tiempo para minimizar sus consecuencias y en algunos casos la colaboración de un buen fisioterapeuta especializado para tratar la musculatura y así aliviar las molestias provocadas por la sobrecarga. Una férula de descarga bien adaptada y hecha a medida será fundamental para el tratamiento a largo plazo. A través de un escaneado 3D se fabrica una funda que hará que la articulación temporomandibular esté colocada en una situación favorable y de esa forma no se produzca un sobreesfuerzo muscular. Esta debe tener un cierto grosor y rigidez, por lo que no valdrá una férula estándar, ya que podría incluso crear interferencias y empeorar la situación. La férula además protegerá a nuestros dientes del desgaste, evitando fracturas y fisuras en la cavidad oral, y servirá de retención evitando que se muevan los dientes con el paso del tiempo.